Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer srid akini, bedma i d-newwi akka di teswiɛt akini, mazal-d ssaɛa bac ad yaddan ccix i wid yuẓamen s yar yimir, imahat ad d-neqqim akka kra n tegnatin, anda ad d-nawi ladɣa ɣef terbaɛt n la JSK i irebḥen ass-akini di Celɣum Lɛid s yiwen n le score i nḥemmel s waṭas. S lferḥ d ameqqran ara wen-id-awiɣ l'essentiel n lmatch-akini i d-yellan akken teẓram yebda ɣef 3 ɣir rebɛa. D yiwet n temlilit anda ad d-nini, ad nerr tajmilt imahat, indirectement, mačči bac, akken qqaren lwaǧeb mačči d leqzeb, lwaǧeb mačči d leqzeb, ticki nwala kac ḥaǧa d lɛali-tt, d lɛali-tt. Nwala un live d lɛali-t, formidable. Tiswiɛin ad as-nini imahat, imahat d win i d lɛali ula d tilivizyu. Imi t-nwala sur l'ordinateur yettban-d ɣaya, yecbeḥ. Nwala le live amek i d-yella, en deux parties, d acu, bien sûr, la télévision tettawi-d les gros plans, imi ara d-awin, ami ara yili akkagi un coup franc neɣ kac ḥaǧa yettbin-d kter. C'est tout. Ayen nniḍen, mebɛid akka, le gros plan akken qqaren, neɣ le zoom, ɣef winnat, d lɛali-t, d ayfi, d ayen i nwala d lḥaǧa lɛali, ma kemmlen akkagi ad d-ttilin, nwala diɣenni yettili-d même, xeddmen-d même des directs, srid, di Facebook, même ɣef l'équipe espoir, d lɛali, d ayen lɛali. Donc ad nuɣal ɣer temlilit. Timlilit tella-d anda d Mwaki i d-yewwin iswi amezwaru di dqiqa tis 36, umbeɛd ifuk uḥric amenzu s yiwen yiswi ɣer wayeḍ, ay axaṭer l'arbitre Sulṭani yefka apenalti, ur qbilen ara yimyuraren n la JSK, meɛna yefka le penalty i d-wwin ṣḥab n Celɣum Lɛid. Issuri uḥric amenzu yiwen yiswi ɣer wayeḍ, d acu deg uḥric wis sin iḥudd Rebbi, yella Ben Sayaḥ di dqiqa tis 64, yewwi-d iswi lɛali, u sin ɣer-s yerna-d Nnezla, iɣelq-as tawwurt di taggara n temlilit, di dqiqa tis 90 yewwi-d iswi nniḍen. Donc voilà d acu ara d-nini ɣef temlilit-akini, d lɛali imi terbeḥ akka terbaɛt la JSK. Tura attan ad tplaṣi iman-is normalement deg umkan wis tlata. Acu ɣef wis tlata? Axaṭer la différence des buts teɣleb-itt la JS Saoura. La JS Saoura tesɛa 23 yiswiyen, différence de but, tewwi-d 38, wwin-as-id 15, donc tella une différence de 23 buts. Ma la JSK, 28 les buts i d-tewwi deg mi tebda tilɣuɣa, bien sûr, wwin-as-id 13, donc tesɛa une différence de but n 14, mu ɣliṭeɣ ara, neɣ 15. Voilà, donc, ɣef wayakini, la JSK tura attan deg umkan wis tlata. Llan wid i d-yuran nnan-ak tuli ɣer umkan wis sin, ur umineɣ ara. Nekkini xedmeɣ leḥsabat-iw, ufiɣ normalement attan deg umkan wis tlata. D acu kan, tezmer ad tuɣal ɣer umkan wis sin, ladɣa imi axṣim-ines d la JS Saoura, imi tesɛa timlilit dakini di Tizi Wezzu, timlilit yettwawexxren n wass wis 22 n tilɣuɣa, ilaq ad tesserbeḥ la JSK dakini bac ad teḍmeɛ ad teqqim deg umkan wis sin, umbeɛd ad teddafaɛ ɣef umkan-nni, ur ilaq ara ad as-iruḥ. Ma terbeḥ la JS Saoura dakini tɛedda zdat-s, ilaq ad tdafaɛ fell-as, ad teqqim fell-as, ma tebɣa ad tkemmel le championnat akkagi. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ kan akka s lɛejlan. Nniɣ-as ad wen-id-awiɣ l'essentiel de l'information. Donc la JSK terbeḥ-d di Celɣum Lɛid 3 yiswiyen ɣer 1. Mazal ad nuɣal s ttfaṣil ɣef temlilit akini, ad nwali les réactions diɣenni, amek akk i t-id-yella. Tella kan yiwet lḥaǧa, nniɣ-as, ilaq ad rren lwelha ɣur-s ladɣa di taggara n championnat, d les contestations-nni i xeddmen les joueurs, ad dewren ɣef umfarag neɣ l'arbitre, ad bdun ad cetkayen akkit. Ḥadrut, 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 ilaq ad ḥadren yimyuraren, ur cetkayen ara aṭas, axaṭer de toute façon l'arbitre ma yessifli dayen un penalty neɣ yessifli un coup franc, hder neɣ awer thedreḍ, netta ad ixdem ṛṛay-is. Donc ad d-tawiḍ kan une sanction, contestation, c'est une suspension, neɣ un avertissement, un avertissement ar wayeḍ, c'est une suspension, mbeɛd ad d-taf terbaɛt iman-is di lḥala n diri. Ilaq ad rren lwelha-nsen, ilaq imḍebbren, ama technique, ama imḍebbren n la JSK, ad nhun imyuraren n la JSK akken ur ttkontestin ara aṭas, axaṭer mulac ad d-tawi iɣeblan, umbeɛd s winna ad s-démobiliser, neɣ imi ara xaṣṣen imyuraren essentiels, akka am Ben Sayeḥ la dernière fois, teẓram ulac-it, Geṭṭal diɣen ulac-it, dayen i d-yewwin umbeɛd iɣeblan i la JSK di les matchs i d-yellan. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ kan yuɣal-d ugeffur dakini di Tizi Uzzu, yewwet ar tura mazal-it lḥala ugeffur, yekkat ugeffur, d ayen i d-ixelqen des problèmes de la circulation, ḍerrun des problèmes de circulation. Yeḍra-d même un accident, sliɣ yeḍra-d un accident di tama n Draɛ Ben Xedda. Tlaq lemḥadra, axaṭer mi ara d-iwet ugeffur, yettaf-d tiswiɛin n lqaɛa tekkaw acḥal ayakini. Donc, imi ara tekkaw akkenni, iɣelli-d akken ur zeddigit ara iberdan-nneɣ, ur llant ara les fossés akken lɛali. Donc, yettaf-d akal, akal-nni mi ara d-iwet ciṭuḥ ugeffur kan, yettarra-t am ṣṣabun, ḍerrun-d les dérapages, umbeɛd ttawin tiswiɛin ibaxixen n ubrid, ttawin même akka lerwaḥ n yemdanen. Dɣa di l'accident i d-yeḍran i Draɛ Ben Xedda, yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen gar wid i d-yeddan di yiwet n tkerrust, imi i d-yeḍra ubaxix-agi deg yiḍ i d-yeḍra, voilà. D aya kan a wen-id-iniɣ, a wen-iniɣ ṣaḥa Remḍan-nwen, anda ma tellam, voilà, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.